Mari Kombucha, Inchata Dani Silva Kichelpien. Actualmente vivo en Concepción, Inchata Mapuche Huillicheñén, y pertenezco a una organización mapuche de acá de la zona. También me dedico a enseñar la cultura mapuche a niños y niñas de la zona, precisamente, que de alguna manera están alejados de la cultura, en una escuela. La celebración del Buñuel Ripantu básicamente es la expresión de la comprensión que se tiene de los ciclos naturales y el cómo van afectando a este espacio territorial. Las plantas son afectadas de una manera singular en su comportamiento, los animales también son afectados en su comportamiento, y las personas como entes naturales que somos también nos vemos afectados, aun cuando no seamos conscientes de aquello. Ya que las energías en esta época del año confluyen de una manera distinta al resto del tiempo del año, y por lo tanto es importante saberlo para poder ir preparándose. En cuanto a las artes propias mapuche, es importante tener espacios para poder desarrollarlas. Se han generado algunos espacios y se agradecen, definitivamente se agradecen, y pues la cultura mapuche, como todas las culturas, está viva y siempre está desarrollando nuevas formas de expresión artística. Está lo ancestral, pero eso no quita de que de alguna manera se siga creando, se siga innovando y se siga expresando el sentir desde la época en la que se vive. Si no fuese india, quiero ser negra. ¿Cómo dejar de sentir? Fluir la sangre caliente, el querer existir, la entereza de ser humana, a los ancestros, las ancestras que gritaron al cielo cayendo a la tierra, sobrevivientes al olvido. ¿Cómo dejo de ser fuerte y refuerte, valiente, sanadora de heridas, percutidora de energías cosmogónicas, pariendo hijos e hijas a la tierra, al viento, al agua, al fuego, al ser que rehúsa morir? ¿Cómo no agradecer al viento remolinando mi pelo negro, al sol alimentando mi piel morena, la tierra energizando mis pies descalzos, al agua besando mi cuerpo tibio? ¿Cómo podría entender el clamor de mis raíces antiguas, los verdes queriendo vivir, los profanos ritos que atraviesan espacios vivos, fusionando el universo, el río al correr, el volcán respirar? Agradezco ser india, indígena, fea y hostil, innecesaria al mundo, que todo lo vende, que poco lamenta. Por eso, si no soy india, entonces quiero ser negra. Vuelvo al origen, la tierra me llama, me atrae hacia ella no importándole nada. Despacio me interna en su útero vivo, me acuna, me besa, me mantiene dormida, inmóvil, tranquila. El calor de su vientre serena mis ansias, ya no importa mi atuendo, ya no importa mi forma, me recibe desnuda, no importándole nada.